Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil akhos dâ' sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz, para seppo, para tokoh bân pemuka masyarakat, utamaèpon seppo dhisa beserta sadhâjâ perangkatèpon, nyo'on sapora manabi ta' kongèng sebbhut ajunan sadhâjâ asma-asma molja sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi, para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Èsarengngaghin kalabân pojhiyân bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta pojhiyân, salawat bân salam malar mandhâr salalu tercurah limpahkan dâ' ka haribaan junjungan kita bersama Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ummat, sarta pengikut sampè' arè kiamat. Ngèrèng langkong dhimèn, dân kaulâ bân panjhennengngan padâ ngarep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr papangghiyân dân kaulâ bân panjhennengngan sè asarengngèn papangghiyân antara mantan lakè' mantan binè', èngghi ka'dinto tarètan Hamidah sè ampon resmi dhâddhi rajhi dâri tarètan Wafauddin. Malar mandhâr papangghiyân kita bersama è sa'at malem mangkèn dhâddhiyâ jhâlân-jhâlân barokah, dhâddhiyâ jhâlân-jhâlân kajembhârân dâ' ka mempelai berdua ka'dinto, sehingga samporna pajâgâ'ân, samporna bimbingan bân petunjuk dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy membina kehidupan rumah tangga sè penno kalabân tuma'ninah bân sakinah, èhiyasin kalabân rejekkè sè halal sè bânnya', è dâlem jhâlân ibadah dâ' ajunanèpon Allah, bân èngghâl-èngghâl èrejhekkè'è na' poto sè soleh bân solehah, sè abhâktè dâ' rèng seppona, amanfaat dâ' bhâlâ tatangghâna, nyombhâng parjuwangan dâ' bhângsa bân aghâmana, umumma dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa, tantona dân kaulâ agak terlambat maso' dâ' ka'dinto tempat, karna bâdâ amanah sebelum tempat ka'dinto abâk jhâu. Dhâddhi manabi abâk terlambat dân kaulâ bân panjhennengngan dâteng dâ' tempat ka'dinto, nyo'on sapora sè tadâ' bâtes, utamaèpon dâ' para seppo, para masyayikh, namong malar mandhâr sadhâjâ ka'dinto dhâddhiyâ manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi kalabân sacara langsung pamator. Allah Subhanahu wa Ta'ala abhâdhi dân kaulâ bân panjhennengngan bân sadhâjâ makhluk ka'dinto dâlem kabâdâ'ân apes, Pa'. Sadhâjâ manossa makhluk ka'dinto asèfat apes manabi èokor dâ' kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an adhâbuwâghi, "Wa khuliqal insanu dha'ifa." Bân èbhâdhi pasèra manossa ka'dinto è dâlem kabâdâ'ân apes. Apes teppa'na lebur. Apes teppa'na bâji'. Apes teppa'na peggel. Apes teppa'na senneng. Apes teppa'na soghi. Apes teppa'na mèskèn. Kecuali manossa sè kèngèng patonjhu' bân hidayat dâri ajunanèpon Allah, malar mandhâr teppa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mangkana manossa ka'dinto ta' bisa odi' kadhibi', Pa'. Kodhu bâdâ tontonan dâri Allah. kodhu bâdâ aghâma Islam, kodhu bâdâ wahyu, kodhu bâdâ hidayat, kodhu bâdâ petunjuk. Sapènter-pènterra manossa, tanpa bâdâ aghâma, ta' kèra sukses odi' neng dhunnya. Sasoghi-soghina manossa, mon ta' atoro' aghâma, ta' atoro' ulama, ta' atoro' hidayat, ta' atoro' dzikir, ta' atoro' ibadah, pagghun bhâkal gagal odi' neng dhunnya. Enten ongghuwân para bânnya' buktèna. Kaulâ bi' sampèyan jhelling rèng-orèng kafir sè ta' andi' aghâma, ghi' soghi, sè sukses, ghi' tèngghi pangkaddhâ, tapè kadhâng napa? Bunuh diri, mabu', azina, putus asa, matè'èn bhârângnga, ngèco' anjing bhârângnga, khianat dâ' bhâlâ tatangghâna. Anapa? Karna manossa mon ta' ollè hidayat, adâ' aghâma Islam, adâ' ulama sè abimbing, adâ' akhlak sè bisa aberri' petunjuk dâ' kaulâ bi' sampèyan, bhâkal gagala odi' neng dhunnya karna andi' sèfat apes. Ghilâ non, bâdâ carèta, Pa'. Bâdâ sèttong bâgiyân naghârâ neng Amerika ka'dinto abângona ghâlâdhâk. Jhâ' sakènga Madhurâ padâ bi' Suramadu ka'dinto. Pon, neng kottha ka'dinto adâ' bisa aghâbây ghâlâdhâk, ta' bisa arancang. Kodhu ngonjhâng dâ' Jeppang. Orèng Jeppang sè èonjhâng bi' orèng Amerika. Palèng pènter orèng aghâbây bângonan, aghâbây bessè, ngarantep embong, narabâs tasè'. Nèka orèng Jeppang nèka soghi. Tapè para posat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pènter, tèngghi jabâdhân, sampè' èonjhâng bi' orèng Amerika. Tapè saampon sukses aghâbây ghâlâdhâk, aghâbây jembhâdhân, napa, Pa', akhèrra alonca' dâri ghâlâdhâk dhibi' kènto ka tasè', matè bunuh diri. Allahumma sholli ala Muhammad. San èsarè tolèsan neng kamarra, ternyata asoradhân. Dâ'emma soradhâ, sèngko' insinyur dâri Jeppang. Dârina pènter sampè' èonjhâng bi' Amerika onto' abângon ghâlâdhâk. Ko' andi' pèssè bânnya', andi' roma bânnya', andi' mobil bânnya', jabâdhân tang jabâdhân tèngghi. Ghilâ non, ghilâ non. Model apa rèng binè' sè ro'-toman tao rassana sèngko'? Sadhâjâ bân neng-enneng binè' marè èrassa'èn bi' sèngko'. Dâri soghina orèng, tapè ternyata nolès neng bukuna ka'dinto, kèng sèttong ko' ènggi sè ta' tao rassana. Apa? Bunuh diri engko' lo' tao rassana, enga' apa rassana. Akhèr alonca' dâri ghâlâdhâk sè èghâbây dhibi', Pa', sampè' matè ghâgghâr ka tengnga tasè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Anèka orèng mon jhâu dâri aghâma, anèka orèng mon jhâu dâri Islam, jhâu dâri hidayat, pèssèna ta' aghuna, jabâdhâ ta' aghuna, sè soghi jhughân ta' aghuna. Bhidhâ bi' rèng Islam. Alhamdulillah, kaulâ bi' sampèyan. Rèng Islam justru sajân napa polè teppa'na soghi, teppa'na mèskèn sajân bânnya' wirid. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng Islam teppa'na musibah sajân nangès ka Pangèran bân tengnga malem. Rèng Islam sajân ollè cobâ teppa'na ruwet odi', sajân mènta dâ' Pangèran è masjid, entar ka ju'-bhuju', entar dâ' ka Wali Songo bân samacemma. Anèka aghâma Islam. Maka ngèrèng kaulâ bi' sampèyan sè partama asokkor ka rèng seppo lakè', rèng seppo binè', emba lakè', emba binè', muncul neng Madhurâ, lem kabâdâ'ân semma' dâ' para ulama, emba Islam, emma' Islam, juju' Islam, kaulâ bi' sampèyan Islam, malar mandhâr jembhârâ dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Mangkana para posat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sokkorè. Bânnya' orèng soghi lo' ètangghâ' bi' Pangèran. Bânnya' orèng jago lo' ètangghâ' bi' Allah. Bânnya' orèng-orèng pènter tapè lo' ètangghâ' bi' Allah. Lo' ètangghâ' ka'imma, lo' ètangghâ' abhâjâng, lo' ètangghâ' apasa, lo' ètangghâ' entar ka pangajiân, lo' ètangghâ' entar dâ' ka masjid. Bâdâ sè lebbi soghi tèmbhâng kaulâ bi' sampèyan, bâdâ sè lebbi molja tèmbhâng kaulâ bi' sampèyan, tapè lo' abhâjâng. Pa', Orèng sè lo' abhâjâng bânnè abâng sè jhâghu, abâng sè apes lo' ètangghâ' bi' Allah. Tinggal kaulâ bi' sampèyan, makè kèng mèskèn kèr-fakèr, jâ-ngajâ lèma kalè bân arè, entar ka attas sajâdâ, kèng ètangghâ' bi' Allah, malar mandhâr tèngghiyâ pangkat paghi' è sowarghâ. Amin, Allahumma. Mangkana dhâri hikmat, nè'mat, bân, napa? Kabellâssa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah kènto awâjibhâghin ibâdâ dâ' kaulâ bi' sampèyan. Bâdâ bhâjâng, bâdâ pasa. Pasa la marè nèka ècandhek hajjiyân. Kèlanon ghi' bhuru parè pasa. Samangkèn bulân Syawal, bulân takèpè', bâkto onto' ongghâ hajji, ongghâ dâ' ka Mekkah, meskipun samangkèn bânnya' panyakèt corona bân samacemma, tapè ibâdâ hajji ampon abukka'. Ghi' lo' marè lesso dhâri pasa, hajjiyân èbukka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marè abhâjâng pakon adzikir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marè apasa pakon atakbir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para' tèdungnga marè alako saarè pakon awirid sareng Kanjeng Nabbhi. Jâgâ tèdung teppa' man-nyamana. Ghi' lagghu pakon awirid sadhâjâ atoran aghâma. Bâdâ sè fardhu, bâdâ sè wajib, bâdâ sè wiridan, bâdâ sè dzikir, bâdâ sadhâka, bâdâ silaturrahim. Sadhâjâ ka'dinto samata-mata kaulâ bi' sampèyan malè dhâddhi orèng bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Bânnè anapa para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Odi' neng dhunnya kènto rogi, Pa'. Sadhâjâ manossa rogi. Sadhâjâ manossa, Allah sampè' asompa, "Wal asri, innal insana lafi khusrin." Demi bâkto asar, demi zaman, Allah sampè' asompa zaman. Songghuna manossa lafi khusrin, bâdâ è dâlem karogiyân. Sadhâjâ manossa rogi. Sadhâjâ sè lakè', sè binè', sè towa, sè ngodâ, rogi. Terro lo' rogiyâ bâdâ empa' kalakowan, anè kodhu èkollè bi' kaulâ bi' sampèyan. Baru kaulâ bi' sampèyan sè odi' neng dhunnya ka'dinto ta' rogi. Coba pèkkèr. Jhâ' sampè' dhâddhi manossa odi' neng dhunnya. Ghân è dâlem tabu' bhâi, Pa'. Kaulâ bi' sampèyan la cokop ruwet. Bhâji' rè. Atanya dâ' dokter. Bhâji' omor sabulân, 2 bulân. Bahaya, sa. Embung soro jhâ' tak-rontak. Embung sè ngandung soro jhâ' laonan mon toron dâri andhâ. Pakon jhâ' ngakan bhârâng dân-bâdân tako' bhâji' sè è dâlem. Kaulâ bi' sampèyan ghi' omor sabulân, 2 bulân, lempon cè' ruwet. Kodhu jâgâ bi' embu' kaulâ bi' sampèyan salama è dâlem kandungan. Ngakan dhiddhi' kaghâghârân, ngakan dhiddhi' mabu' bhâji' sè neng tabung embu'. Kalanaon saporana para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. San rembi' bahaya dâ' embu', bahaya dâ' ka ana'. Ghun rembi'. Mon ta' ontong sè matè ana', mon ta' ontong sè matè embu', mon ta' ontong padâ matè kabbhi, embu' bi' bhâji'. Mon padâ salamet, mangkèn san la dhâddhi bhâji', nambu obu bi' rèng seppo. Ta' tao ngakan dhibi', ta' tao ngènom dhibi', ta' tao akemmè dhibi'. Jhâ' omor sabulân, 2 bulân, sataon. Kodhu èkawal bi' rèng seppo. Nangès tengnga malem kodhu èsosoèn bi' embu'. Nangès tengnga malem kodhu èyassaèn, èghântè'èn kalambhi bi' embu'. Laèn sè ajhâr abhânta, abhânta nempo ajhâr. Laèn sè ajhâr ajhâlân. Laèn sè ajhâr ngajhi. Laèn sè asakola. Laèn sè nyarè pèssè. Laèn sè alakè sè abinè. Laghi' andi' ana'. Laèn sè coba. Laèn sè èganggu tatangghâ. Laèn sè sakè', panyakèt. Kabbhi, bâ. Anèka odi'ân neng dhunnya. Mangkana dhunnya ka'dinto kaulâ bi' sampèyan mon mandheng odi' dhunnya malolo kènto ruwet, Pa'. Ruwet lesso, Pa'. Namong Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' empa' kalakowan. Mon terro bebas dhâri karogiyan dhunnya ka'dinto, dhâbuna Allah, "Illalladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Empa'. Kacuali orèng-orèng sè iman, apangèran coma dâ' ka Allah. Kaulâ bi' sampèyan akadhi ator sè èadâ' emma' embu' Islam, alhamdulillah. Iman. Orèng mukmin kènto kalowar dâri karogiyan. Cokop, ghi' ta' cokop. Sè nomer duwâ', wa amilus shalihat. Bân ngamallaghi kalakowan bhâghus. Ta' cokop, sè pentèng Islam, insyaallah salamet mangkèn. Islam, Islam, tapè ngèrèng abhâjâng. Islam, Islam, tapè ngèrèng apasa. Islam, Islam, tapè ngèrèng asadaka, bhâghus dâ' tatangghâ, awirid, adzikir, adu'a. Wa amilus shalihat. Illal ladzina amanu, Islam, iman. Wa amilus shalihat, bân ngamallaghi bhâghus. Cokop, lo' rogi, pagghun ghi' rogi mon andi' neng duwâ' nèko. Wa tawasau bil haqqi, bân patang pessen kalabân bhârâng lerres. Sè emma' messen ana', sè tatangghâ patang pessen dâ' tatangghâ, sè tarètan patang pessen sè tarètanan, sè ponakan patang pessen bi' majâdi'. Patang pessen napa? Patang pessen hak, bhârâng lerres, amar ma'ruf nahi mungkar. Ta' salamet, Bu, mon poko' kaulâ bi' sampèyan malolo sè bhâghus. Ko' ta' ro'-noro'a ka tatangghâ, tatangghâ abhâjâng ta' abhâjâng kendhâng, apasa ta' apasa kendhâng, sè pentèng engko' bhâghus, Pa'. Pagghun sampèyan, pagghun calaka'. Mon kaulâ bi' sampèyan ta' patang ajhâk dâ' bhâlâ tatangghâ. Pabhâghusè, ghi, tapè sampèyan mèngkem. Tatangghâna ta' apasa, sampèyan jhâ' sakèng neggor bisa, mèngkem. Ana'na ta' apasa, sampèyan sakèng malèn bisa, mèngkem. Orèng alako ma'siyat sekitar panjhennengngan, sampèyan sakèng malèn bisa, mèngkem. Bi' Kanjeng Nabbhi èdhâbuwâghi, orèng mèngkem ta' ro-nyoro bhâghus kènto syaiton akhras, padâ bi' sètan kèng buwi, Pa'. Ngèrèng ta' salamet kaulâ bi' sampèyan, mungkin coma abâ' malolo sè bhâghus. Ana' sè jhubâ' kodhu bâbeccè', binè lakè sè jhubâ' kodhu nasèhatin, tatangghâ sè jhubâ' ngèrèng patang nasèhat. Wa tawasau bil haq. Dhâddhi kodhu amar ma'ruf nahi mungkar. Dâ' pangajiân padâ kompak, dâ' ka majlis ta'lim padâ kompak. Nga' nèka bhâru kaulâ bi' sampèyan mangkèn salamet dâri karogiân. Iman, amal bhâghus, patang kompak lem kabhâghusân, cokop, bhunten. Wa tawasau bis sabr, bân kodhu sabbhâr. Empa' nèka. Mon andi' kalakowan empa' ka'dinto, kaulâ bi' sampèyan insyaallah èangkès dâri karogiân dâlem dhunnya, bhâkal dhâddhi ahli sowarghâ paghi', malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Iman, amal bhâghus, patang kompak lem kabhâghusân, bân sabbhâr. Apa-napa sabbhâr mè' sabâ'? Karna orèng sè andi' tello' nèka kodhu sabbhâr. Orèng mukmin, ahli ibadah, bân ahli nyoro bhâghus ka bhâlâ tatangghâ, kodhu sabbhâr. Para ulama, para ustad. Lebbi rajâ èsakè'è bhâlâ tatangghâ ètèmbhâng kaulâ bi' sampèyan sè neng-enneng nèka, Pa'. Èngghi mon kaulâ bi' sampèyan man-nyaman bân arè bân malem, ngatèla' tatangghâ mabu' neng-enneng. Ngatèla' tatangghâ amaèn neng-enneng. Ngatèla' tatangghâ ngaddu ajâm neng-enneng. Mon ustad, malai, mon ulama, amar ma'ruf nahi mungkar, adâ' èpèsèn bi' rèng kampong. Pèsèn dâri jhâuwân bi' rèng kampong. Para ulama, para ustad, para pejuang amar ma'ruf nahi mungkar. Mangkana Allah aparèng wasiyat sè terakhir, "Wa tawasau bis sabr." Kodhu sabbhâr. Orèng sè andi' empa' ka'dinto, odi' dâ' remma bân neng dhunnya, ta' kèra rogi, bahkan bhâkal andi' bâlessan sowarghâ. Islam, amal bhâghus, ngajhâk kabhâghusân, bân sabbhâr, sakalèyan aghi' malar mandhâr, teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan è malem mangkèn. Amin. Allahumma. Sokkorèn para, alhamdulillah, kaulâ bi' sampèyan padâ Islam. Sokkorèn kaulâ bi' sampèyan padâ ngalakonè bhâghus. Dut tasarondut molaè ghellâ' nantè' pangajiân. Sokkorèn samar tello' kaulâ bi' sampèyan kompak. Adâ' aghânjhâghân sampè' marè. Sokkorèn kaulâ bi' sampèyan sabbhâr samangkèn sampè' malem, makè ngantok, makè paya, makè lesso. Nèka sè empa' bâdâ neng samangkèn nèka kabbhi, Pa'. Kaulâ bi' sampèyan mukmin Islam. Kaulâ bi' sampèyan ngalakonè kabhâghusân. Kaulâ bi' sampèyan kompak satatangghân dâlem kabhâghusân. Bân kaulâ bi' sampèyan sabbhâr malar mandhâr ra-tora. Kaulâ bi' sampèyan ka'dinto dhâddhi orèng sè ta' rogi fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Pon, salanjutnya para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, manossa kènto jhughân rogi, kadhâng bânnya' dhâri empa' gangguan. Manossa kènto kadhâng rogi dhâri empa' gangguan. Sè kadhâng magagal kaulâ bi' sampèyan maso' sowarghâ paghi'. Sè kadhâng magagal kaulâ bi' sampèyan èsapora sareng Allah paghi'. Sènga' para rabu, odi' neng dhunnya kadhi ator sè èadâ'. Jhâ' nang-tennang, Pa'. Mon nèngghu sejarana manossa sè ghus-bhâghus, adâ' sè tennang odi' neng dhunnya. Terro tennangnga kaulâ bi' sampèyan, bânnè ka'ènto' kennengngan. Mon terro tennangnga, terro sennengnga, terro nang-sennengnga, terro nang-tennangnga, matè maso' baru tennang. Mon neng dhunnya bânnè. Kaulâ bi' sampèyan neng dhunnya kodhu lesso. Kaulâ bi' sampèyan kodhu paya, kodhu tako', kodhu kobâtèr. Nèka è dhunnya, Pa'. Karna sèfatta dhunnya kènto sèfat aslina lapar. Mon bâdâ kennyang kèng èberri' Pangèran. Sèfat aslina dhunnya arjhâng. Mon bâdâ lo' arjhâng kèng èberri' Allah. Sèfat aslina dhunnya kènto mèskèn. Mon bâdâ soghi kèng èberri' Allah. Sèfat aslina dhunnya kènto kaulâ bi' sampèyan kodhu matè. Bânnè odi' neng kènto, dhi'-odhi'ân. Sè odi' ongghu nèka neng akhèrat paghi', mon bâdâ palanjhâng omor, kèng paparèng dhâri Allah. Ta' ngennèng dhâri awwalla orèng maso' dhunnya, molè maso' dhunnya. Nèka sèfatta dhunnya, Pa'. Orèng maso' dhunnya bâji', ghi' bhuru rembi' maso' dhunnya nèka. Sadhâjâ abhângkang. Sadhâjâ nangès, sadhâjâ tako', sadhâjâ sakè'. Nèka sèfatta dhunnya. Dâ' nèka jhughân orèng matè molè dhâri dhunnya. Sadhâjâ abhângkang, kèng èbungkos bhâlâ tatangghâna kaèn kafan. Sadhâjâ fakèr mèskèn, ta' nyambi rang-bhârâng, kacuali kaèn bân kapas. Sadhâjâ nangès, orèng matè kènto arèng-cerrèng, kèng ta' bisa sè atowadhâ, Pa'. Orèng para' matè kènto atowat, jhâ' sakèng bisa atowat, adâ' jung-nyarèngan bi' towadhâ orèng matè, kèng bi' Allah èpabuwi. Nangès, fakèr, nèka awwalla maso' dhunnya, bân akhèrra maso' dhunnya. Mangkana ngèrèng, è dhunnya kènto bânnè kennengngan nang-sennengngan. È dhunnya kènto bânnè kennengngan nang-tennang. Coba, kaulâ bi' sampèyan kodhu usaha. Mangkana adâ' jaminan kaulâ bi' sampèyan soghi kabbhi, kan adâ'. Bâdâ jaminan satarètanan, neng Towanten, roma rèya kodhu soghi kabbhi, bhunten. Napa polè bânnè satarètanan, satatangghâ'ân. Satarètanan kaka' ali', kadhâng kaka' soghi, ali' mèskèn. Mangkana nèka sèfatta neng dhunnya, bâdâ soghi, bâdâ mèskèn, bâdâ senneng, bâdâ sossa, bâdâ sehat, bâdâ sakè'. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan sareng aghâma Islam, pakon jhâ' nang-tennang odi' neng dhunnya. Bilâ non? Mon nèlè' sejarana Nabbhi Adam lambâ'. Nabbhi Adam salalu sossa odi' neng dhunnya, Pa'. Sampon èpatoron dhâri sowarghâ. Nabbhi Adam kènto nondhu' neng dhunnya 200 taon. Ibnu Abbas adhâbuwâghi 300 taon lo' toman adhânga' ka attas langngè'. Napa salana Nabbhi Adam? Takalèr, sènga'. Ta' sangajâ Nabbhi Adam. Takalèr adhâ'âr wa'-buwâ'ân sè èlarang bi' Allah neng sowarghâ. Ètondhung bi' Allah. Sala sakalèyan. Kèng nyepcep Nabbhi Adam. Nyepcep wa'-buwâ'ân sè èlang-lang bi' Allah. Ta' adhâ'âr sampè' marè, Bu. Ètondhung bi' Allah dhâri sowarghâ èsabâ' neng dhunnya, bârâmpa, Pa'? 200 taon. Satengnga riwayat, 300 taon nondhu', nangès, ta' toman adhânga' ka attas. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon coba Nabbhi Nuh alaihissalam. Èdhukanè bi' Allah. Anapa è bâkto Nabbhi Nuh ka'dinto banjir, Pa'? Banjir tsunami sadhunnya, sampè' ghunong lo' èkatèla'. Nabbhi Nuh andi' pottra Kan'an nyamana. Anèka kafir, Pa'. Padahal pottrana Nabbhi kafir. Nyo'on dâ' Allah, "Ya Allah, ana' dân kaulâ mè' èpakarem bi' ajunan." Èdhukanè bi' Allah, "Nuh, jhâ' bânnè ana' kakè, kakè Islam, ana' kakè kafir, èpeggâ' nasebbhâ bi' sèngko'." Nabbhi Nuh dâri takerjhât èdhukanè bi' Allah. Bârâmpa, Pa'? Molar 340 taon. 40 taon molar. Kèng èdhukanè sakalèyan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, nèka tèngkana para nabbhi, mon dâ' emma mon kaulâ bi' sampèyan èdhukanè bi' Allah. Nabbhi Adam èghâbây langsung bi' Allah, lo' andi' emma', lo' andi' embu'. Kalèr sakalèyan ètondhung bi' Allah. Nabbhi Nuh odi' neng dhunnya 950 taon, bânnè èn-maènan adâ'wa. Ngajhâk Islam, ngajhâk kabhâghusân, 950 taon, kalèro sakalèyan, Pa', èdhukanè bi' Allah, molar 40 taon. Nabbhi Nuh bânnè rèng tanè, bânnè rèng dhâghâng, aibâdâ dâ' Allah 950 taon, takalèr ngoca', "Pangèran, ana' dân kaulâ mè' èpakarem bi' panjhennengngan." Bi' Allah èsentak. "Kakè ghi' èman dâ' ana' kakè sè kafir, yâ. Innahu laisa min ahlik, jhâ' bânnè ana' kakè." Nabbhi Nuh takerjhât sanè èdhukanè Allah, 40 taon molar. Coba, Nabbhi Yunus, nabbhi, Pa', nabbhi kabbhi, èdhukanè bi' Allah. Nabbhi Yunus toman ngambul. Adâ'wa dâ' masyarakat, dâ' ommaddhâ, ommat adâ' atoro', ngambul buru. Èdhukanè bi' Allah polana ngambul ta' amèt dâ' Pangèran. Èbèrri' cobâ napa? Èompa' jhuko'. Ikan paus sè rajâ neng tasè'. Ulama bâdâ sè adhâbuwâghin samènggu, bâdâ sè adhâbuwâghin 15 arè, bâdâ sè adhâbuwâghin 40 arè, 40 malem. Lo' ngakan, lo' ngènom, ètabung jhuko' bi'-dhibi'ân. Kèng kalèr sakalèyan, ngambul sakalèyan. Ngambul sakalèyan dâ' ka ommaddhâ, bi' Allah èparèngè èdhukanè sampè' ènapa èpakannaghi dâ' ka jhuko' 40 arè, 40 malem. Lo' èpamatè bi' Allah, bi'-dhibi'ân neng tabung jhuko'. Adzikir, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Sampè' malaèkat è langngè' ribut, marè, "Pangèran, bâdâ dzikir nè-bânnèyan dâri tasè'. Bânnè dzikirra jhuko', bânnè dzikirra kerrang, bânnè dzikirra nos, bânnè dzikirra mutiara, bânnè dzikirra omba'." Èpakowa bi' Allah neng-enneng malaèkat, jhâ' mè-rammè, ajhâ' tang nabbhi, Nabbhi Yunus, èpatoro' ka tabung jhuko' bi' sèngko'. Nèka Nabbhi Yunus alaihissalam. Coba para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi Nabbhi Musa. Nabbhi Musa kènto takalèro nokol orèng sampè' matè. Èbèrri'in bâlâ sareng Allah, èuji bi' Allah, èbâng-tabâng Fir'aun apolowan taon. Èparèngè moso bi' Allah apolowan taon. Anèka tèngkana para nabbhi. Mangkana para ambiya, rèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah, adâ' sè nang-tennang odi' neng dhunnya. Ngèrèng, sapangkat kaulâ bi' sampèyan para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, tè-ngatè odi' neng dhunnya, para saten-bhunten kaulâ bi' sampèyan parduli dâ' ka empa' parkara. Sènga', messana empa' nèka, empa' nèka sè ampo nyongka'aghi orèng ka naraka paghi'. Napa para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi? Sè partama dhunnya. Sè nomer duwâ' sètan. Sè nomer tello' kanca jhubâ'. Sè nomer empa' nafso sè bâdâ è bhâdhân kaulâ bi' sampèyan. Anèka malèngnga sowarghâ, Pa'. Bânnya' orèng lopot dâri labâng sowarghâ ghârâ-ghârâ cobâna sè empa' nèka dhunnya. Tong partama. Kaulâ lo' abhânta dhunnya haram. Mon dhunnya haram, ollèna maèn, ollèna mabudhu, ollèna ngèco', ollèna korupsi, la pon la naraka nèka. Dhunnya haram sè èghibâ neng bhâdhân nèka lo' karè tangghâ bi' sowarghâ. Mon bâdâ bhârâng haram neng bhâdhân, orèng matè neng bhâdhânna bâdâ dhâghing ngakan pèssè budhu. Orèng matè neng dhâghingnga bâdâ tombu dâri kakanan, napa pèssèna ollèna ngèco'. Neng dhâghingnga bâdâ bu'-mabu'ân, neng dhâghingnga bhâdhânna orèng matè ka'dinto, para bu, bâdâ dhâghing sè tombu dâri ollèna korupsi pèssèna ra'yat. Nèka lo' ètangghâ bi' sowarghâ. Dâmma kodhu èbersè'è ghâllu dhâghing sè haram nèka. Sandhâpa' ka kobhurân, adâ' sè bersè kacuali apoy. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih." Sadhâjâ dhâghing sè tombu dhâri bhârâng haram. Lempo ngakan pèssè budhu, lempo ngènom aèng bu'-mabu'ân, lempo ngakan pèssè korupsi, pas matè, ta' atobhât. Nèka lo' ètangghâ' bi' sowarghâ, Pa'. Kodhu bersè'è ca'èpon malaèkat. Sè dâpa' dâ' akhèrat, alam kobhur, lo' bisa èbersè'è bi' aèng. Dhâghing sè dhâri bhârâng haram ka'dinto kodhu èbersè'è sareng apoy. Nèka dhunnya haram. Kaulâ lo' abhânta dhunnya haram. Dhunnya halal, Pa'. Anèka paghi' matellat orèng maso' sowarghâ. Bâdâ riwayat dâri Kanjeng Nabbhi, rèng soghi bi' rèng mèskèn ka'dinto ghâlluwân rèng mèskèn maso' sowarghâ tangè. Bârâmpa jhârâng? 500 taon. 500 taon rèng mèskèn la man-nyaman nang-tennang è sowarghâ, lebbi lanjhâng tèmbhâng odi' neng dhunnya. 500 taon, rèng soghi ghi' bâdâ è lowar labâng, Pa'. Èyorus bi' malaèkat. "Ah, lè dimma pèssè ghudhângnga kakè? Lè dimma mobilla terga? Lè dimma emmassa? Lè dimma pèssèna sè bânnya' neng bank?" Èyorus sampè' 500 taon. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabbhi, dhâbuna para ulama, dhunnya ka'dinto dhunnya halal. Halaluha hisab, haramuha iqab. Dhunnya ka'dinto mon haram dhâddhi apoy, mon halal dhâddhi hesab. Dhâddhi hesab, Pa'. Antrèyan lanjhâng, ghi' parèksa man-ka'imman sareng para malaèkat. Nèka dhunnya. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabbhi, jhâ' sampè' negghu' ka dhunnya, Pa'. Jhâ' sampè' negghu' ka dhunnya, lebur bhâi kadhâng makalèro dâ' kaulâ bi' sampèyan. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Lebur dâ' ka dhunnya, anèka pangkal dâri sadhâjâ kakalèrowan. Mon èkèr-pèkkèr, sè atokar bi' na' potona, sè atokar bi' tarètanna, sè atokar bi' tatangghâna, sè atokar bi' ra'yadda, bi' masyarakatta, adâ' polè ghârâ-ghârâ dhunnya. Mangkana dhunnya panèka. Ngèrèng, lo' è-lang-lang kaulâ bi' sampèyan dhâddhi rèng soghi, tapè nyo'on soghi sè salamet. Lo' è-lang-lang sareng Islam èyatorè alako kalabân kasab dhâr-bhendhâr, lal-halal, pasoghi, Pa', tèmbhâng bi' tamènta, tèmbhâng bi' ngèco'. Pasoghi kèng ngèrèng nyo'on soghi sè bhendhâr, soghi sè salamet, soghi sè ghâbây tèngghi pangkat, molaè neng dhunnya sampè' akhèrat. Amin. Allahumma. Oh, nèka dhunnya. Sè nomer duwâ' napa, Pa'? Sètan. Sètan nèka jhughân moso bahaya. Napa bahayana? Dâ' kaulâ bi' sampèyan ampo magagal maso' sowarghâ sètan. Sè partama, sètan ngatèla' dâ' kaulâ bi' sampèyan, kaulâ bi' sampèyan lo' ngatèla' ka sètan. Sètan enga' dâ' kaulâ bi' sampèyan, kaulâ bi' sampèyan belum tanto enga' ka sètan. Sètan ka'dinto mon karè nyobâ, nyerrot dâ' ka bhâdhân, nyerrot dâ' ka ora', nyerrot dâ' ka dârâ, lebbi-lebbi bhâdhân èssè bhârâng haram, orèng èghâbây jhâlânna sètan. Bahkan sètan nèka mon karè maso' dâ' na' poto Adam, angompa' dâ' ka atèna nèka. Atèna manossa kènto èompa' èngem-ngem bi' sètan. Lamon la atèna kènto èngem-ngem bi' sètan, ghellâ' non, matana padâ bi' matana sètan, tanangnga padâ bi' tanangnga sètan, sokona padâ bi' sokona sètan, atèngka dâ' bhârâng ma'siyat, ngala' bhârâng ma'siyat, ajhelling bhârâng ma'siyat, abhânta bhârâng dhân-bhâdhân, ngèdingngaghi bhârâng dhân-bhâdhân. Anapa? Sètan mon la karè bâdâ è dâlem bhâdhânna manossa kan. Bân sètan kènto penipu. Molaè lambâ' la moso kaulâ bi' sampèyan, bân lo' putus asa sampè' matè. Sètan nabâng kaulâ bi' sampèyan sampè' para' matè. Orèng matè kènto palèng sakonè' èdâtengngè duwâ' sètan. Sèttong kèr kanan, sèttong kèr kacèr. Sè kanan aroba emma'na, sè kacèr aroba embu'na. Ngoman dâ' ka mayyit sè para' matèya, "Cong, sè bhendher aghâma Buddha, na'. Ayo jhâ' matè Islam, kakè matè aghâma Buddha." "Yoman polè, Cong, sè bhendher aghâma Kristen, na'. Ayo kakè jhâ' aghâma Islam, matè mon bisa matè Kristen." Nèka mon lo' ollè partolongan dâri Allah, mayyit sè para' matè kènto colpak imanna, matè dâlem kabâdâ'ân su'ul khatimah, ngalar mandhâr padâ salameddhâ, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Anèka sètan, pon. Sè nomer tello' napa, Pa'? Kanca jhubâ'. Mangkana kaulâ bi' sampèyan jhâ' akancan bi' orèng jhubâ', ollè asambhung bi' orèng jhubâ' mon sampèyan mabeccè'a. Oh, mungkin coma ca'-kancan, neng-sennengngan, ju'-toju'an, don-candonan, bânnya' sè tacorok. Kecuali ustad entar dâ' orèng jhubâ' untuk mainsaf, ta' anapa. Kecuali ulama entar dâ' orèng jhubâ' untuk mainsaf, masadar, ta' anapa. Tapè mon sapangkat kaulâ bi' sampèyan, don-candon bi' orèng è pèngghir jhâlân, ghâlânon-ghâlânon sapora. Bânnya' sè tacorok. Bahkan palèng bânnya' tokaran paghi' neng kèyamat ghârâ-ghârâ sè èajhâk kancana. Adhu, kastana engko' kennal bi' kakè, san kennal bi' kakè engko' mabu'. Adhu, kastana engko' akanca bi' kakè, san akanca bi' kakè engko' azina. Adhu, kastana engko' akanca bi' kakè, san asemma' bi' kakè engko' mabudhu pèssè. Nèka tokaran palèng bânnya' paghi' neng akhèrat. Palèng bânnya' orèng gagal maso' sowarghâ èaddhâng kancana dhibi'. Orèng bhâghus maso' sowarghâ, ètahan bi' kancana, "Kè', kè', jhâ' andi' maso' sowarghâ." Èjâwâb bi' orèng sè maso' sowarghâ, "Arapa?" "Engko' ahli ibadah." "Yâ, tang ibadah la bhâghus kabbhi." Èpakowa bi' kancana, "Ayo asidang ghâllu ka Allah." "Asidang apa?" Acabis dâ' ka Allah, Pa'. "Pangèran, nèka lambâ' ngatèla' kaulâ sè mabu'. Ternyata kaulâ ta' èlang-lang. Pangèran, nèka kanca kaulâ lambâ' nèngèlèn kaulâ sè azina. Ternyata kaulâ ta' ènasèhatè. Pangèran, nèka kanca kaulâ onèng lambâ' kaulâ sè rencana ngèco'. Ternyata makè onèng, ustad sè akanca kaulâ ka'dinto. Ternyata pagghun ta' nyoro, ta' nyoro, ta' ngalanglang dâ' ka kaulâ sè ngèco'a. Nyo'on kaadilan, Pangèran." Maka bânnya' para orèng-orèng bhâghus, orèng-orèng andi' èlmo, paghi' ghârâ-ghârâ maso' naraka ghârâ-ghârâ kancana sè jhubâ'. Karna para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, èyatorè akanca. Namong mon nemmo kanca jhubâ', pangarohi bi' sampèyan. Jhâ' sampè' sampèyan sè tanoro'. Mon bisa orèng jhubâ' ka'dinto, èpainsaf bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Anèka sè nomer tello', sè nomer empa', bân sè palèng bahaya napa, Pa'? Nafso. La, nafso nèka jhâ' sakènga malèng, sè empa' nèka malèng, sè tello' nèka lowar paghâr. Sè nafso nèka malèng è dhâlem roma kaulâ bi' sampèyan. Malèng mon è lowar paghâr, la pasekken paghârra jhâ' tèdung lem samalem. Ta' kèra bâdâ malèng maso'. Tapè mon malèng emma' dhibi', embu' dhibi', ana' dhibi', lakè dhibi', binè dhibi', la pasekken lomarèna, pagghun èlang bân arè. La, nafso nèka malèngnga sowarghâ, malèngnga ibadah. Napa nafso nèka, Pa'? Nafso nèka sadhâjâ akhlak sè kalèro dhâlem Islam, takabbur, sombong, hasad, nèka nafso kabbhi. Nèka mon èparèngkes. Nèka sè bânnya' macolpak ibadah kaulâ bi' sampèyan. Mangkana bhâjâng orèng hasad ta' ètarèma. Bhâjâng orèng takabbur ta' ètarèma. Bhâjâng orèng andi' nafso ta' ètarèma. Maka para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, palèng berrâ' sè nomer empa' ka'dinto nafso. Alhamdulillah, kaulâ bi' sampèyan sareng Allah èparèngè latèyan salama sabulân, nafso nèka soro jhâ' ngakan, nafso ka'dinto soro jhâ' ngènom, èngghi ka'dinto pasa neng bulân Ramadan. Alhamdulillah, kaulâ bi' sampèyan marè apasa bulân Ramadan. Mangkana sè mennang dâ' nafso, ghânjhârra èparajâ bi' Allah. Mennang dâ' sètan biyasa. Orèng maca Qur'an, sètan la buru. Mennang dâ' kanca jhubâ' biyasa. La sè ahubung bi' ka orèng-orèng jhubâ' sampèyan la salamet. Salamet dâri dhunnya biyasa. Orèng nyarè dhunnya lo' dhik bisa, gagal, gagal, gagal. La salamet dâri tipona dhunnya, Pa'. Cè' lo' andi'. Rèng mèskèn, rèng fakir, salamet dâri tipona dhunnya, biyasa. Salamet dâri tipona sètan, la maso' ka masjid, salamet dâri sètan, sampèyan. La i'tikaf è masjid, neng-enneng. La ta' kèra ma'siyat, sampèyan. Salamet dâri sètan biyasa, salamet dâri dhunnya biyasa, salamet dâri kanca jhubâ' biyasa, tapè salamet dâri nafso nèka lowar biyasa. Mangkana ngèrèng kaulâ bi' sampèyan èlatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aèng dhibi' neng roma pakon jhâ' ènom pasan. Nasè' dhibi' neng roma pakon jhâ' ènom pasan. Nèka alatè nafso. Mon alatè nafso, ghânjhârân ibadah ètèkel sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, lèbât barokana orèng Islam sè apasa. Orèng Islam sè nahan nafso, ghânjhârân neng bulân Ramadan ètèkel sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, napa hubunganna bi' mantan? Mantan nèka jhughân alatè nafso. Mon pasan orèng apasa, ghânjhârân ètèkel bi' Allah 70, bâdâ sè ètèkel 100, bâdâ sè ètèkel 1000, bâdâ sè ètèkel 1 juta, Pak. Tergantung orèng sè apasa sajân khoso', sè abhâjâng, sè awirid, sè adzikir, sè asadhâka bi' ulama. Asadhâka teppa'na pasan 1000 rupiah, padâ bi' 1 juta. Ka'imma nemmowa sampèyan? 1000 rupiah saarè pasan, padâ bi' 1 juta. Mon 30.000 bân arè, bân arè, padâ bi' 30 juta. Toman asadhâka 30 juta. Apa-napa mè' ètèkel ghânjhârân pasan? Karna orèng Islam nahan nafso. Pon, abâli dâ' kabin. Kabin jhughân nahan nafso. Lakè' sè lakè' nafsona èbâghi dâ' binèna sè halal, sè binè' nafsona èbâghi dâ' lakèna sè halal. Ta' ètar-kalattar neng tabun, ta' ètar-kalattar è pèngghir embong, dâ' rèng lakè' rèng binè' sè halal, sè haram. Mangkana orèng alakè orèng abinè, dhâbuna ulama lebbi rajâ ghânjhârân. Bilâ non, ulama adhâbu, "Rak'atani minal mutazawwij afdalu min sab'ina rak'atan minal a'zab." Duwâ' raka'at èkaandi' orèng andi' lakè andi' binè lebbi bhâghus ètèmbhâng 70 raka'at na'-kana' lancèng, na'-kana' parabân. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna orèng alakè orèng abinè napa? Karna nafsona tajâgâ, Pak. Orèng alakè orèng abinè, nafsona èsalurraghi dâ' bhârâng sè bhendher, bhârâng sè halal, antar lakè binè. Na'-kana' parabân, na'-kana' lancèng, nafsona ghi' pon berkobar-kobar. Mangkana duwâ' raka'at dâri orèng andi' lakè, duwâ' raka'at dâri orèng andi' binè lebbi afdol ètèmbhâng 70 raka'at sè èlakonè sareng na'-kana' lancèng bân parabân. Na'-kana' lancèng mon terro nyapowa dâ' ibâdâna emma', kodhu abhâjâng 70 raka'at. Emma' cokop duwâ' raka'at. Na'-kana' parabân mon terro nyapowa dâ' ghânjhârân bhâjâng embu'. Embu' sè andi' bapa' kènto, sè andi' lakè kènto, kodhu abhâjâng 70 raka'at. Embu' coma du raka'at. Nèka barokana orèng ajâgâ nafso. Pangèrèng para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nyo'on dâ' ka Allah malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan è sa'at acara pangantèn è malem mangkèn ka'dinto, mantan lakè', mantan binè', kaulâ jhughân kaulâ bi' sampèyan sè apangghi ka'dinto tempat, malar mandhâr ollèya barokana acara kaèbhâghusân è sa'at malem mangkèn, sehingga tèngghi pangkat, rajâ ghânjhârân, leppas dâri karogiyan, salamet dâri cobâ'ân, molèn odi' neng dhunnya, kantos paghi' dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sè palèng akhèr. Sadhâjâ sè èsebbhut ka'dinto malarat. Karogiyan manossa, kacuali andi' iman, amal bhâghus, amar ma'ruf nahi mungkar, bân sabbhâr. Bahayana odi' neng dhunnya, dâri kanca jhubâ', dâri dhunnya, dâri sètan, dâri nafso, nèka berrâ'. Namong sè berrâ'-berrâ'na parkara, mon ollè partolongan dâri Allah, bhâkal ghâmpang. Ngèrèng, kaulâ bi' sampèyan adu'a, awirid, adzikir, kaulâ bherri' sèttong dzikir untuk kajembhârân dhunnya akhèrat. Nèka dzikir dâ'-pandâ'. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Napa para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi? Dhâbuna para ulama, orèng sè maos, "Ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghaffar," 100 bân arè Jum'at. Terserah sampèyan, bâktona molaè sobbhu sampè' maghrib arè Jum'at, tapè kalabân sarat sampèyan soccè. Angghuy soccè, addhep bârâ' bi'-dhibi'ân. Jhâ' abhântan è tengnga. "Ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghaffar," 100, Pa', arè Jum'at sakalèyan samènggu. Ta' osa bân arè. Bân arè Jum'at sampèyan mandi, paghântheng, paro'om, pasoccè angghuy panjhennengngan, pas maso' ka kamar bi'-dhibi'ân. Sakejjhâ', ta' sampè' samennit kènto. Kèng bân minggu, bân Jum'at, bân mingguwaghin istiqomah, bân arè Jum'at, kol 8 èyatorè, kol 9 èyatorè, marè Jum'at èyatorè, marè asar èyatorè. "Ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghaffar." 100. Kor istiqomah jhâ' nya'-bânnya'. Dhâbuna para ulama, orèng sè istiqomah dzikir ka'dinto, bhâkal èjâgâ sareng Allah, èparèngè petunjuk sareng Allah, èparèngè kajembhârân kasalameddhân sareng Allah, sampè' tampa', sampè' tampa' kasuksesan, tampa' robâna kasalameddhân neng bhâdhânna ka'dinto. Orèng sè senneng bi' ta' senneng laèn. Orèng sukses bi' orèng gagal laèn. Orèng sè bhâjjhrâ bân orèng sè cobâ jhughân laèn. Nah, nèka sampèyan mon awirid ka'dinto bân Jum'at, niyat adu'ain na' poto, niyat adu'ain kalowarga, niyat adu'ain dhunnya, niyat adu'ain pakarangan, niyat adu'ain awiridin tèngka pola kaulâ bi' sampèyan salama odi' neng dhunnya. Ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghaffar, 100 bân Jum'at. Èpaghântheng sareng Allah, èpasenneng sareng Allah, èpasukses sareng Allah, sampè' tampa' dâ' ka bhâdhânna. Malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nyo'on sapora. Coma ka'dinto sè bisa èatorraghi dhân kaulâ è sa'at malem mangkèn. Atas sadhâjâ sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Akhiran. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل هذه الوليمة وليمة يمن وبركة، وألق بين هذين العروسين حميدة ووفاء الدين وزوجها وفاء الدين محبة وقرارا دائما، ولا تجعل بينهما فرقة وفرارا وخصاما. اللهم إنهما اجتمعا على سنتك وسنة رسولك فاجمع بينهما على خير وهنا، وبلغهما كل مرام ومنى، وارزقهما رزقا حلالا طيبا مباركا فيه، ورزقا واسعا لا يعذب عليه، وأولادا صالحين علماء عاملين معافين سالمين، بجاه النبي الأمين وبرحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا متزوجا إلا أعنته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. بسر الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.